अयि दुर्विनयात्मक त्वया किमु मृत्सा बत वत्स भक्षिता इति मातृगिरञ्चिरं विभो वितथान्त्वं प्रतिजज्ञिषे हसन्. अयि दुर्विनयात्मक is a compound word. त्वया किमु मृत्सा बत वत्स भक्षिता भास्मा प्रणः. अयि दुर्विनयात्मक त्वया किमु मृत्सा बत वत्स भक्षिता इति मातृगिरम is a compound word. चिरम मातृगिरं चिरम because of sandhi. Vibho bha mahapranah chiram vibho because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Vitatham second thas mahapranah tvam. Vitathan tvam because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Pratijagnishe hasan iti matrigiran chiram vibho vitathan tvam pratijagnishe hasan. अयि दुर्विनयात्मकत्वया किमु मृत्सा बत वत्स भक्षिता इति मातृगिरञ्चिरं विभो वितथां त्वं प्रतिजज्ञिषे हसन्. अयि ते सकलैर्विनिश्चिते विमतिश्चेद्वदनं विदार्यताम् इति मातृविभर्त्सितो मुखं विकसत् पद्मनिभं व्यदारयः. अयि ते सकलैः विसर्ग changes to रेफा विनिश्चिते सकलैर्विनिश्चिते because of sandhi. विमतिः विसर्ग changes to sh there चेत विमतिश्चेत because of sandhi. चेत the th and the n changes to the because of sandhi. Vadanam चेद्वदनम because of sandhi. Vidaryatam vadanam vidaryatam because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Ayite sakalair vinishchite vimatisched vadanam vidaryatam iti matri vibhartsitaha is a compound word. Bhasma pranaha. It becomes matri vibhartsito because of sandhi. Mukham khasma pranaha. Vikasat padmanibham is a compound word. Bhasma pranaha. Vyadarayah. Vikasat padmanibham vyadarayah because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Iti matri vibhartsito mukham vikasat padmanibham vyadarayah. Ayite sakalair vinishchite विमतिश्चेद्वदनं विदार्यताम् इति मातृविभर्त्सितो मुखं विकसत् पद्मनिभं व्यदारयः. अपि मृल्लवदर्शनोत्सुकां जननीन्तां बहु तर्पयन्निव पृथिवीन्निखिलान्न केवलं भुवनान्यप्यखिलान्यदीदृशः. Api mrit the th changes to l lava mrillava darshana utsukam. Mrillava darshanottsukam is a compound word. Jananim tam. Jananin tam because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Bahu tarpayan iva. Tarpayanniva because of sandhi. Api मृल्लवदर्शनोत्सुकां जननीन्तां बहुतर्पयन्निव पृथिवीं था स्मः प्रणः निखिलां खामः प्रणः पृथिवीन्निखिलां because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Na nikhilanna because of sandhi. Anuswara changes to nu again. Kevalam bhuvanani bhasmah pranah api bhuvananyapi because of sandhi. Akhilani khas mahapranah. So bhuvananyapyakhilani because of sandhi. Adidrishaha akhilanyadidrishaha because of sandhi. Bhuvananyapyakhilanyadidrishaha because of sandhi. Prithivin nikhilanna kevalam
भुवनान्यप्यखिलान्यदीदृशः अपि मृल्लवदर्शनोत्सुकां जननीं तां बहुतर्पयन्निव पृथिवीन्निखिलान्न केवलं भुवनान्यप्यखिलान्यदीदृशः